Nyob zoo tsoom phooj ywg na, kuv coj peb saib tus nyuj kaum phav dawb na, tus no yog nyuj kaum phav dawb na, yog phooj ywg Ntxoov Nyiaj Thoj. Tus nyuj kaum phav dawb tus nyob ntawm tus phooj ywg Ntxoov Nyiaj Lauj na. Yog ib tug nyuj txawj kub kawg nkaus li nyob rau sab Xeev Khuam no na. Kub los tus nyuj tes thiab na. Yog tus twg tus ua li ntawd tej zaum peb yuav muab tshem tawm, peb tsis pub coj los nrau hauv lub npuam no los txhob xav li cas na. Ho dhau li ntawd cov phooj ywg na, peb yuav leej tso tam sim no pais, lam ca peb tso nyuj sib nrau no los tub no mas zoo nraug tiag tiag li ntawd. Saib xyuas nyias tus na, txhob los ze, tsis pub pais rau lub npuam hauv, peb toob kas tsawg tus, tsawg tus yuav tsum nkag pais hauv xwb. Hais rau cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, sawv daws yeej xav xav saib, sawv daws xav xav pom ib xyoos tuaj zeeg los txog no. Hnub no thiaj yog lawv keb khais rau peb tso ib nyuag tuam xwb los sawv daws tus hlob nyob rau sab no peb tsis tau cav rau hauv peb niam no. Lais kas no yog tus twg cab tuaj no coj los ceeb rau ntawm peb lub rooj no na. Yog tus twg tsis ceeb rau ntawm no peb tsis pub peb cav tsis tau no los txhob tu siab rau peb. Saib kub luv tsawv thiab tsis tshua loj pes tsawg, tab sis mas thaum nrau kiag los txawj tas zog, txawj mos tas zog na. Tsaug ntau ntau rau tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg. Lub xyoo laus tag lub xyoo tshiab tawm tuaj, sawv daws muaj dag muaj zog tuaj qw los vaj vaj luag ntxwb ntxhi li no zoo siab kawg kiag rau tag nrho cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Kaum phav dawb kuj yog ib xyoos no kuj yog tau nrau li ib ob zaug thiab xwb. Yog ib tug nyuj txawj kawg kiag li thiab tsis muaj tus yuav nrau laib li lawm thiab na. Cov phooj cov ywg sawv daws na, yog ntawm hnub no kuj yog xyoo tshiab thiab, thiaj li cab tuaj koom noj paj tseb peb caug nyob rau lub zos, los yog lub tshav Nas Hob no na. Qhov no kuv tham li no na, ua tsaug ntau ntau rau Tub Vam Yaj nyob sab Lav Xaus yog tus tuaj koom tes, tuaj pab peb txhawb nqa peb koom haum nyuj sib nrau nyob rau nim no xuv no me nyuam kub lub npuam no na. Qhov no ua tsaug ntau ntau rau koj tub, koj tseem pab tsib xees kij rau peb koom haum nyuj sib nrau. Qhov no zoo siab rau koj, koj tuaj txhawb nqa peb los kom koj rov mus vaj mus tsev kom mus dawb mus huv, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua qhov twg kom tau qhov twg. Ua tsaug ntau ntau rau koj tub na. Dhau li ntawd tus thib ob yog Vam Muas Lauj nyob zos Khas Hoos, kuj tau tuaj pab peb koom haum nyuj sib nrau los yog peb lub npuam no yog ib xees kij. Qhov no zoo siab ntau ntau, ua tsaug rau koj. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kom dej tshiab tau noj txav tshiab tau haus na, tus txiaj tus muag na. Dhau li ntawd, tus thib peb no yog Khu Suav Xyooj nyob rau Nab Pha. Zoo nraug tiag tiag li no. Peb koom haum yog ib xees kij, los txhawb nqa peb lub koom haum nyuj sib nrau nyob rau nim no. Phaj kub hauv paus kub ces loj tiag tiag li ntag. Koj rov mus vaj mus tsev mus dawb mus huv mus dawb mus zog, zoo siab ntau ntau rau koj ua kwv los koj ua tij na. Ho puas yuav laib nrau li cas na. Kaum phav dawb mas kub zoo tiag tiag li. Sawv daws nyob kom muaj coob na, peb yuav tso nyuj sib nrau tam sim no thiab zam txim rau nej cov no. Npaj yuav tso nyuj sib nrau kiag tam sim no lawm na. Xav li cas, ntawm peb qhov no mas tiag tiag ces sawv daws los nyob los sawv daws ho zaum na. Sawv daws zaum peb cov thiaj li ho sau ntaub ntawv pem no los peb thiaj pom thiab. Dhau ntawd no los cov laus ho los nrhiav tog zaum pem no. Ua li no peb yuav pib tso nyuj sib nrau ua ntu zus mus thiab. Tam li no na, ceeb toom rau peb cov tub saib cov tsheb rau sab nram qab ke thiab cov tsheb cav, cov tsheb tuaj nres ua dog ua dig na. Hais li no rau nej cov phooj cov ywg sawv daws cov thiaj li tuaj saib nyuj sib nrau. Hais txog ntawm nej cov tsheb, tsis hais tsheb loj tsheb me, tiag tiag tsis xav pub nej muab nres rau ntawm txoj kev loj na. Tsis xav pub nej muab nres ntawm txoj kev loj. Kaum phav dawb ces zoo nraug tiag tiag li na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, peb coj peb saib na. Saib seb xyoo 2022 no yog xyoo ib xyoo tshiab tshiab lawm thiab seb ho yuav nrau li cas rau peb sawv daws tau saib nyob rau xyoo 2022 no na. Yog tus nyuj muaj koob nrov npe yeej nrau ua ntu zus los peb sawv daws tau pom, yeej nrau txawj kawg kiag. Yog li ntawd, Rov qab saib seb ho yuav nrau li cas nyob rau xyoo tshiab xyoo no na. Qhov no tsis xav pub nej ua na nej cov tsheb cav na. Ho cov tsheb loj los ib yam nkaus, xav kom nej tuaj, nej tuaj yeej tuaj saib tuaj xyuas peb sawv daws. Yeej tsis hais li cas rau nej tab sis xav kom nej muab cov tsheb coj mus nres kom muaj lab npiaj rau nram peb qhov chaw nres tsheb, tsis xav pub nej nres ua dog ua dig rau txoj kev loj thiab ntawm peb qhov chaw uas peb nres peb cov uas tsheb nyuj sib nraus na. Qhov ntawd peb cov nyuj sib nraus tseem yuav tuaj ua ntu zus, peb yuav cia nres. Niam txiv kwv tij neej tsa los kuj yog tuaj coob kawg kiag li ntag. Leej twg lub tsheb ho nres tsis raws paub mais no xav kom nej muab coj mus tshem kom muaj lab npiaj na. Coob tas tas li ntag, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los kuj yog tuaj coob kawg kiag li na. Qhov peb pom no na. Dhau li ntawd, Ntxhoo Nyiaj Xyooj Loos Phwm kuj tau los txhawb nqa peb koom haum nyuj sib nraus yog ib xees kij. Ua tsaug ntau ntau rau tij laug Ntxhoo Nyiaj koj tseem muaj dej. Rau peb pom saib cov nyuj uas txawj kub yuav nrau nyob rau hnub no na. Tus tom no los kuj yog zoo nraug kawg kiag li thiab ntag, tus ntawm no na. Coj peb saib tus no na, tus no kuj yog tus zoo nraug kawg kiag li thiab na, tus no zoo nraug kawg kiag li thiab na. Tus no kuj zoo tiag tiag li na, tus no. Tus no cab qhov twg tuaj? Kwv, Xa Luam lawm. Tus tswv npe hu cas no? Txwj Pov. Txwj Pov Vaj tus yom. Tus no yog Txwj Pov Vaj tus na. Zoo nraug kawg kiag thiab nyuj. Tso phab ib me 80 ntawd na. Loj thiab nrov nthuav nrob nthuav pw kawg kiag li tus no. Nraub qaum kwj kiag na tus no na. Tus no puas yog tus tsaib no nyob ntawm zos Kiam Kuab ntawd ne? Yog yog. Xyoo no txo kawg yog. Hnub no puas laib khub nrau? Laib los. Tus no yog phooj ywg Txwj Pov Vaj tus nyob ntawm zos Kiam Kuab. Tus no, tus no mas nto pob kub tsawv thiab tus no. Pob kub kawg nkaus thiab tus no. Ib pliag no yuav tso ntau thiab. Puv tas zog na. Tus no yog pha nrab ntawd na, ib me tso ib me 80 ntawd. Loj tas zog thiab tus no na. Txo txo los lawm, nraub qaum ua kwj kiag. Nraub qaum ua kwj kiag hauv na tus no na. Twb nrau khov khov ntag na. Tus no yog ib tug zoo nraug kawg kiag li thiab ntag. Kwv tw luv luv puag saum qhov raws li peb pom qhov no xwb. Nraub qaum ces tej ntees ua kwj kiag li qhov peb pom no na. Qhov ntev kab tib li ntawm 90 ntawd. Qhov siab me kab tib 1 mev 18 19 ntawd na tus no. Kuj tsis yog pha siab siab heev thiab tab sis mas nqaij zoo tshaj plaws li. Nqaij ces ua qog daws xwb ntag na tus no na. Zoo nraug tiag tiag li ntag na. Puv kawg nkaus li ntag. Nyuj coob kawg kiag na. Tus no ces tawv tiag tiag thiab na tus no na. Nrau thev heev li thiab na. Txawj Pov Vaj tus no. Kuv coj peb saib tus nyuj ej ntawm no thiab na. Tus no yog phooj ywg Vam Tub Lis nyob rau sab Phoos Xab Vam tus na. Kuj yog cab tuaj koom kev lom zem nyob rau hnub no thiab. Nyob rau sab tod los kuj yog tsis muaj cov yuav nrau tau li thiab na. Npaj siab saib seb pliag seb yuav nrau li cas rau peb saib. Tus no kuj yog ib tug txawj kawg kiag ib tug nyuj ej nyob rau sab tod thiab na, tus no na. Txawj kawg kiag li thiab ntag. Tus no ces nrau tsis muaj dim dawb kiag na tus no na. Ib tug nrau zoo kawg nkaus nyob rau sab tod thiab. Nyob rau sab tod ces cov loj ib yam nws thiab loj zog xwb tsis muaj tus yuav nrau lab li thiab ntag. Kub los zoo tiag tiag ntag tus no. Tsoom niam cov txiv sawv daws los kuj yog tuaj coob kawg kiag li thiab na. Hnub no caw tib co nyuj ej ej tuaj nrau peb saib xwb na, tib co nyuj txawj txawj muaj koob nrov npe los lawm xwb. Koj yog seem nyob rau koj sab, kuv seem nyob rau kuv sab, tuaj nrau xwb na. Tus no ces nrau yeej tsis muaj dim dawb kiag na, raug kwv zoo tas zog li na. Phooj ywg Vam Tub Lis ntawm tus no na. Coob xub tas zog lawm na. Sab toj tswm plaws no yog ib tug zoo nraug kawg kiag li thiab ntag tus no na. Nyuj me aiv tsawv tab sis txawj kub tas zog thiab na tus no na. Tib co txawj txawj xwb na hnub no. Yuav muab coj los tso nrau rau peb saib npaj siab tos ib pliag zoj no na. Tseem tos cov hlob, cov nom cov tswv tuaj kom txhij rau mam li tso nrau na. Kuv coj peb mus saib tus nyuj ees nas lias nyob rau tom no na. Tus peb pom kiag no na yog tus nyuj ees nyob rau sab Kham Pheeb na, lawv hu nyuj ees nas lias na. Tus no yog phooj ywg Ntxoov Huas Hawj nkawd tus nyuj nas lias na. Tus no yog ib tug txawj mos kawg kiag li na tus no na. Tus no yog ib tug nyuj uas nrau txawj mos kawg kiag. Ib pliag no saib seb yuav nrau li cas rau peb sawv daws tau saib tus no na. Kuj yog ntev kawg nkaus no tsis muaj cov nyuj no ib phab xwb ces tsis muaj tus yuav nrau lawm li thiab. Lawv kuj nrau txhua li thiab na nyob rau sab Phoos Xab Vam tod. Hnub no thiaj li cab tuaj koom kev lom zem los yog hais tias koom lub paj tsiab peb caug xyoo 2022 no nyob rau lub tshav Nas Hob no thiab na, saib seb yuav nrau li cas rau peb sawv daws tau saib na. Hnub no caw tib co txawj txawj tuaj xwb na. Ib tug nyuj loj thiab kheej tas zog thiab tus no na, kub tsis ntev heev tab sis mas thaum nrau kiag lawm txawj mos tas zog na, ib sij kwv ib kub xwb ntag.